Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иртен пуҫласа каҫченех хирте республикӑри хуҫалӑхсем курӑк ҫулаҫҫӗ, кӗрхи тырӑ акма тӑпра хатӗрлеҫҫӗ. Ӳссен эсӗ кам пулатӑн? 9-11-мӗш классенче пӗлӳ илекенсен ыйтӑвӗсене Чӑваш Енри аслӑ шкулсен ректорӗсем уҫӑмлатрӗҫ. Кӗрешӳ, эстрада юрӑҫисен концерчӗ, наци апат-ҫимӗҫӗ. Шупашкарта федераци Сабантуйӗ иртрӗ. Ҫу ҫӗртме уйӑхӗсем уяр ҫанталӑкпа савӑнтарсах каймарӗҫ пулин те республикӑра выльӑх апачӗ ҫителӗклӗ янтӑланӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑри хуҫалӑхсем нумай ҫул ӳсекен ешӗл курӑка 87 000 гектар ҫинче ҫулнӑ. Ку палӑртнин 86 проценчӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен чылай пысӑкрах. Патӑрьел, Каҫал, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче ку ӗҫе вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫӗсене паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура тишкерчӗҫ. Уяр ҫанталӑкпа усӑ курса республикӑри хуҫалӑхсенче тӑрӑшсах выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Аш-какай, сӗт ытларах туса илес тесен утӑ, сӗтеклӗ апат ҫителӗклӗ хатӗрлемеллине лайӑх ӑнланать ял ҫынни. Иртен пуҫласа каҫченех хирте. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси кал-кал пырать. Хальлӗхе 66 000 тонна утӑ хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Ку палӑртнин 65 проценчӗ. 110 пине яхӑн тонна сенаж хывнӑ. Красноармейскисемпе Елчӗксем ку енӗпе уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Хирти мӗнпур ӗҫе механизациленӗ май чӑрмавсем ҫукпа пӗрех. Республикӑри виҫӗ районта Куславкка, Муркаш тата Вӑрмар тӑрӑхӗсенче витаминлӑ курӑк ҫӑнӑхӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пурӗ 170 тонна янтӑланӑ. Кӗрхи культурӑсем пирки те манман. Акма-лартма 39 000 гектар пулӑхлӑ тӑпра хатӗрленӗ. Хальхи вӑхӑтра патшалӑхӑн ветеринари служби утӑ тата сенаж пахалӑхне тӗрӗслет. Ял хуҫалӑх таварне туса илекенсене пулӑшма кӑҫал 2 миллиард тенкӗ ытла укҫа пӑхса хунӑ. Ҫуррине яхӑн уйӑрнӑ та ӗнтӗ. Укҫана ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илме, паха вӑрлӑх, сӗт туса илме ярӗҫ. Тыр-пул вырма вара утӑ уйӑхӗ вӗҫнелле тухма палӑртаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх тухӑҫ япӑх мар пулмалла. Кашни гектартан вӑтамран 21 центнер пухса илмелле. Тӗп хулан кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулхи бюджечӗн тупӑш пайӗ мӗнлерех пурнӑҫланнӑ? Кӑтартусене паян Шупашкар хулин администрацийӗнчи канашлура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хулин кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулхи бюджетӑн 41 процентне пурнӑҫланӑ. Пӗтӗмӗшле илсен вӑл 4 миллион ытла тенкӗпе танлашать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 2,90 процент сахалрах. Парӑмсем ытларах налук тӳлес енӗпе пысӑкланнӑ. Ҫӗрпе усӑ курнӑшӑн нумайӑшӗ тӳлеме васкамасть. Ҫавӑнпа та налук тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе пӗрле тӑрӑшмалла, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ҫавӑн пекех ларура пӑхса тухнӑ ыйтусенчен пӗри ҫул ҫӳрев хакӗ тавра пулчӗ. Аса илтеретпӗр, утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа тӗп хулара транспортпа ҫӳрес хаксем улшӑнчӗҫ. Чӑвашавтотранс панкрута тухнӑран вара Шупашкартан темиҫе района каякан автобус рейсӗсене пӑрахӑҫланӑ. Шупашкар хулинче ҫӳрекен автобуссем те ҫул ҫӳреве тухмасса пултараҫҫӗ. Кун пекки вара пулмалла мар. Чи кирли – халӑха кирлӗ вырӑна вӑхӑтра ҫитересси. Чӑваш Енпе Тутарстан пӗр тӑвансем пекех. Мӗн авалтанах чӑвашсемпе тутарсем юнашар пурӑннӑ, пулӑшса хавхалантарса пынӑ, пӗр-пӗрин йӑла-йӗркине хисепленӗ. Раҫҫейри Сабантуй Шупашкарта иртни те туслӑх ҫирӗпленнине кӑтартать. Сабантуй уявӗччен вара кӳршӗллӗ регионсен пуҫлӑхӗсем ЭКРА пӗрлешӳре пулса курчӗҫ. Паян пирӗн республикӑра 34 000 ытла тутар пурӑнать. Тутарстанра вара 116 000 чӑваш вырӑн тупнӑ. Тутар халӑхӗ Чӑваш Республикипе кӑмӑллине, чӑвашсем яланах тӑрӑшса ӗҫленине, хӑйсен тымарне манманнине Тутар Республикин президенчӗ Рустам Минниханов Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулура та палӑртса хӑварчӗ. Кун хыҫҫӑн сумлӑ хӑна ЭКРА пӗрлешӳре пулчӗ. Реле хӳтӗлевӗн тата автоматика шкафӗсем тӑвакан цехра ертӳҫӗсем терминалсем пухакан тата вӗсене тӗрӗслекен цехсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Кунти продукци пахалӑхӗ пысӑк пулнине, Тутарстанра та вӗсемпе анлӑ усӑ курнине палӑртса хӑварчӗ хӑна. Малашне кӳршӗ регионсем электротехника кластерӗнче тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пуҫлассине шанма пулать. Ҫак шухӑша республикӑсен ертӳҫисем малашлӑхра пӗрле ӗҫлемелли ҫул-йӗр, тӗллевсем пирки калаҫнӑ май палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Кӗрешӳ, эстрада юрӑҫисен концерчӗ, наци апат-ҫимӗҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарта федераци Сабантуйӗ иртрӗ. Уяв Хӗрлӗ тӳремре пуҫланчӗ. Управҫӑ анне палӑкӗ патӗнче вара тутар ятне йӗркелерӗҫ. Тутарсемпе пушкӑртсем уявлакан йӑла Раҫҫей шайӗнче 18-мӗш хут кӗрлерӗ. Мӗн авалтан ака-сухара вӑй хурса панӑ хӑватсене сума суса, тав туса, мӗн акса лартса илнине пуҫтарса илме чӑвашсем Акатуй, тутарсем вара. Паян тарават та ӑшпиллӗ тутар халӑхӗ хӑй тӗллӗн ҫеҫ савӑнмасть. Ытти халӑх ҫыннисене те уява чӗннӗ. Паян тӗп хуламӑра 40 регионтан хӑнасем килсе ҫитнӗ. Кунта тутарсем ҫеҫ мар, чӑвашсем, вырӑссем, ытти халӑх ывӑлӗ-хӗрӗ килнӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑнана мӗн ӗлӗкренех тарават кӗтсе илнӗ. Кӗрекене лартмасӑр яман. Чӑвашсем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хаклӑ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, чӑваш сӑрипе, чак-чакпа кӗтсе илчӗҫ. Добро пожаловать в гостеприимную солнечную Чувашию. Ҫӗршыв шайӗнчи Сабантуя Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов уҫрӗҫ. Пӗр кӑкран тухнӑ икӗ халӑх ӗмӗртен килӗштерсе пурӑнать. Малашне те ҫапла пулӗ, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем туслӑхра пурӑннине Тутар Республикин Президенчӗ те палӑртрӗ. Икӗ регион ертӳҫи пӗтӗм чӑвашсен уяв праҫникне ҫитес ҫул Хусан хулинче ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫакнашкал уявсем ирттерсе вӗсем тӑхӑмсем йӑлисене сума сунине, чӑваш-тутар культурине упраса пынине ҫирӗплетеҫҫӗ. Йӑла-йӗркене хисепленине палӑртса Тутарстанпа Чӑваш Ен артисчӗсем концерт лартрӗҫ. Вӗсем тӗп хулана илемлӗ юрӑ-ташӑпа, вӑйӑ-кулӑпа янраттарчӗҫ. Тутар кӗвви-ҫеммисӗр, йӑли-йӗркисӗр тунсӑхланӑ аякри тӑвансем уявра ылтӑн алӑллӑ ӑстасен ӗҫӗсемпе те паллашрӗҫ. Тахҫанах курман тӑванӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Сабантуй ӗҫре те, канура та хастар ҫынсен уявӗ. Савӑннипе пӗрлех патвар каччӑсем вӑй виҫрӗҫ. Кӗрешӳре пурне те парӑнтарнӑ каччӑна ҫӑмӑл автомашина тата така парнелерӗҫ. Сабантуй паттӑрӗ ята Патӑрьел каччи Ринас Садаров тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Шкул ҫунатти айӗнчен тухса малалла аслӑ пӗлӳ илме ӗмӗтленекенсене паян пӗр ыйту канӑҫ памасть. Хӑш вӗренӳ ҫурчӗн алӑкне уҫса кӗмелле? Хамӑр енчех юлмалла, аякри университета е академие ҫул тытмалла. 9-11-мӗш классенче пӗлӳ илекенсен ыйтӑвӗсене Чӑваш Енри патшалӑх вӗренӳ заведенийӗсен ертӳҫисем уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Вӑл е ку вӗренӳ заведенийӗнче мӗнле факультетсем пуррине, студентсем ӑҫта, хӑҫан мӗнле конкурсра палӑрнине пӗлессипе паян, 21-мӗш ӗмӗрте, чӑрмав ҫук. Пур аслӑ вӗренӳ заведенийӗн те хӑйӗн сайт пур. Анчах куҫа-куҫӑн калаҫни нимӗн те ҫитмест. Ҫакна тӗпе хурсах республикӑри аслӑ вӗренӳ заведенийӗсен ертӳҫисем хастар шкул ачисемпе тӗл пулчӗҫ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат пикине Алена Маркидановӑна Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи юридици факультетне мӗнле вӗренме кӗресси интереслентерет. Вӑл кӗҫӗн классенче вӗреннӗ чухнех юрист пулас тесе шухӑшланӑ. Республикӑран аякка каймасӑр кунтах аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Регионти 3 паллӑ аслӑ шкулӑн сайтне тишкернӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университетне суйласа илнӗ. Кунти студентсем нумай конкурса хутшӑнса хӑйсене кӑтартма пултарни пикене тыткӑнланӑ та. Шкул ачи волонтер пулса тӑрӑшни вӗренме кӗнӗ чухне ҫӑмӑллӑх парать-и? Портфолиона хӑш хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене хумалла? Вӑл е ку факультета вӗренме кӗме пӗр балл ҫитмесен ҫамрӑка мӗнпе пулӑшма пулать? Ачасен нумай ыйтӑвне хуравларӗҫ ректорсем. Шкул ачисем те, ертӳҫӗсем те ҫакӑн йышши тӗлпулусем кирлине, куҫа-куҫӑн калаҫнин усси нумаййине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Мускавра журналистсем валли ирттернӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Пиллӗкмӗш ҫул «Мир» пӗрлешӳ пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанӑвӗ пирки ҫыракансене палӑртать. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне пирӗн ӗҫтешсем те тивӗҫрӗҫ. Конкурс тӗллевӗ – микрофинанс енӗпе ӗҫлекен саккунсене, укҫа-тенкӗ тытӑмӗнчи улшӑнусене массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫутатакансене хавхалантарасси. Тӳресем хаҫат-журналта, телекурав тата радио эфирӗнче тухса тӑнӑ 1500 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Чи лайӑх 60 ӗҫе суйланӑ. Вӑл шутра 32 регионти 56 автор. Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче тӑрӑшакан Дмитрий Ковалев корреспондент Алена Лизунова режиссерпа «Экономика в деталях» кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Унта Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсем пирки каласа параҫҫӗ вӗсем. Ҫавна пула авторсем укҫа-тенкӗ тытӑмӗн ӗҫне уҫса парас номинацире ҫӗнтернӗ. Парнесемпе чысланӑ хыҫҫӑн вӗсене Раҫҫей Банкӗн музейне курава илсе кайнӑ. Кунта ӗлӗк-авалхи патшасем вӑхӑтӗнчи укҫасемпе паллаштарнӑ. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, пултаруллӑ ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, куҫаруҫӑ Тани Юн е Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа кӑҫал 115 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Етӗрне районӗнче пурӑнакан ентешӗсем ун вилтӑпри ҫине ҫитсе килчӗҫ. Чӑвашсен пӗрремӗш актрисин кун-ҫулӗпе Етӗрнесем те, чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем те, кино искусствине кӑмӑллакансем те тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн канӑҫлӑх тупнӑ Карачура масарне ҫитсе актрисӑна пуҫ таяҫҫӗ. Кӑҫал Тани Юн ҫуралнӑранпа 115 ҫул. Вот хамӑр тӑрӑхра унпа эпир чӑннипех те мухтанатпӑр, ҫурпай хӗрӗпе тетпӗр. Ун ятне манса каймастпӑр. Пирӗншӗн вӑл чаплӑ та хисеплӗ ҫын. Нумай мероприяти ирттертӗмӗр. Ун ячӗпе культура ҫуртӗнче нумай мероприятисем ирттеретпӗр ӑна халалласа. Асӑнмалӑх пултӑр Тани Юн вилтӑпри ҫинче. Пиртен, ентешсенчен кӑҫал пирӗн ырӑ ӗҫсен тумалли ҫулталӑк. Вот ҫав ятпа ҫак парне пек пултӑр. Яланах ҫакӑнта хӑнасем пулччӑр, сӗтел ҫинче апат-ҫимӗҫ пултӑр, яланах тутӑ ҫӳретӗр. Пултаруллӑ артисткӑна сума суса пухӑннисем Тани Юн вилтӑприне тирпейлерӗҫ, ҫине чечек хучӗҫ. Ҫапла чӑвашсем ун ятне, ҫутӑ сӑнне, пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсене асра тытнине ҫирӗплетрӗҫ. Сӑваплӑ Петӗрпе Февроние асӑнса Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри чан ҫапакансен фестивалӗ иртрӗ. Уяв Сӗнтӗрвӑрринче 200 ытла хӑнана пухрӗ. Ӗлӗкрех чан сассине пушар е урӑх инкек тухсан илтме хӑнӑхнӑ пулсан, хальхи саманара шӑнкӑрав чиркӳ уявӗсенче ытларах янӑрать. Чан ҫапма аслисем те, ачасем те кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Фестивальте чи пӗчӗк чан ҫапакан ултӑ ҫулта. Миша Попов Мускавран ҫемйипе килнӗ. Тӑватӑ ҫултанпа вӑл аслисенчен тӗслӗх илсе ҫак илемлӗ ӑсталӑха туптать. Мишӑн аппӑшӗсем те мӗн пӗчӗкрен шӑнкӑрав вӗренни алран ямаҫҫӗ. Йывӑр тиевлӗ чансем хӗрачасене илемлӗ кӗвӗ шӑрантарма пӗртте кансӗрлемеҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхӗ хатӗрсене тӗрӗс вырнаҫтарнинче. Ку ӗҫре ачисене ашшӗ, тӗрлӗ халӑхсен чан искусствин центрне ертсе пыракан Андрей Дьячков пулӑшать. Самая низкая должность. Чиркӳре чи кӗҫӗн ушкӑнра малтан дьячоксем тӑрӑшнӑ. Шӑпах вӗсем чан ҫапнӑ. Ман хушамат Дьячков. Апла пулсан пурнӑҫри ӗҫе малтанах палӑртса панӑ мана. Чӑнах та, ку ӗҫ мана ҫав тери килӗшет. Скажем так. Игорь Москалев вара Шупашкартан ҫитнӗ. Арҫын ача чан сассине килӗштернӗрен Николай Чудотворец чиркӗвне вӗренме ҫӳрет. Хӑй вара шкул пӗтерсен кӗслеҫӗ пулас кӑмӑллӑ. Уява килнисене вӑл хапӑл тусах чан ҫапма вӗрентрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнатпӑр. Специальный теплоходпа ҫак фестивале уҫма килтӗмӗр. Питӗ чун савӑнать кунта килнӗшӗн. Ҫавӑн пекех чан ҫапма пӗлнине Питӗр, Архангельск, Ярославль, Кострома тата Чулхула ӑстисем кӑтартрӗҫ. Курма килнисене православи юррисемпе Шупашкарти классика юрӑ капелли савӑнтарчӗ. Шӑнкӑрав сасси вӑл ырӑ кӑмӑллӑх. Шӑнкӑрав сасси чуна илем кӳрет. Шӑнкӑрав сасси пурнӑҫа майласа ярать, лайӑхлатать. Шӑнкӑрав сасси яланах пире Турӑ патне чӗнет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑвашкасси ялӗнче тӑван халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркине упрас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑнкун-и, Ҫимӗк-и, Учӳк-и, чӑн чӑваш мешехине ӗлӗкхиллех тытса пыраҫҫӗ кунта. Чӑвашкассин кӑҫалхи ял уявӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Авалхи хутсем тӑрӑх Чӑвашкасси ялӗ 1600-мӗш ҫулсенче пуҫланса кайни паллӑ. Унччен ҫак тӑрӑхсене тискер уй-хир тенӗ. Пӑлхар патшалӑхне аркатса монгол-тутарсем пур ял-хулана тӗп тунӑ. Тӗрлӗ халӑх ҫарӗсем вырӑс патшалӑхне кӗрсен вара кунта та ҫӗнӗрен ялсем йӗркеленме пуҫланӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чӑваш ялӗсенче чиркӳсем ҫӗкленнӗ, халӑх авалхи тӗнне манса Христос вӗрентӗвӗпе пурӑнма пуҫланӑ. Историрен ҫакӑ та паллӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев та темиҫе хутчен килсе кайнӑ иккен Чӑвашкассине. Чиркӳ тӑвас пирки сӑмах хускатсан пӗтӗм ял хирӗҫ пулнӑ ӑна. Шкул уҫас тенине вара ырланӑ. 1878 ҫулта хресчен ҫуртӗнче миссионер шкулӗ уҫӑлнӑ. Чӑвашкассинчи йӑхташӑмӑрсем вара паян кунчченех мӑн аслашшӗсен йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Эй, аслӑ Турӑ, пире малашне те хӑвӑн ҫуттупа ҫутатса тӑр. Пурнӑҫра тӗрӗс ҫул кӑтарт. Атте-аннерен, ваттисенчен писме ан пар. Чӑвашкассинче ӗлӗкрен виҫӗ йӑх ҫыннисем тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Тархан йӑхӗ, Шинкарай Лашман йӑхӗ тата Эльмендюк йӑхӗсем. Ялти шурсухалсем кӑна мар, ҫамрӑксем те йӑла-йӗркене пӑсмалла мар, теҫҫӗ аслисем. Вилнисене асӑннӑ чухне те тӗрлӗ йӑх ҫыннисем хӑйсен тӑван-хурӑнташӗсемпе пурте пӗрле пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсене асӑнатпӑр, вӗсем пире ан асӑнччӑр теҫҫӗ. Ҫӳлти Турӑран сывлӑх ыйтаҫҫӗ, пирӗштирен вара телей. Ачи-пӑчине ӗҫлесе ӳсме сунаҫҫӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмарта пек яка пултӑр тесе пехиллеҫҫӗ. Йӳҫӗ ӗҫсе тутлӑ калаҫмалла пултӑр. Кӗтӗвӗн пӗр вӗҫӗ картара, тепӗр вӗҫӗ шыв хӗрринче пултӑр. Чӑвашкассине пуҫарса яракан виҫӗ чӑваш йӑхӗ пӗртӑван хурӑнташ пек туслӑ пурӑнтӑр тесе нумай пулмасть ял ҫыннисем асӑну палӑкӗ лартнӑ. Кунтан инҫех те мар аслисем те, яшсемпе хӗрсем те, ача-пӑча та ӗмӗтленни чӑна тухтӑр тесе ятарлӑ йывӑҫ ҫине хӑюсемпе алшӑллисем ҫакаҫҫӗ. Пирӗн ӗлӗкхи вӗсем йӑлара мӗнле тунӑ, вӗсене кӑтартса пымалла. Ҫамрӑксем, основно ҫамрӑксем манса ан кайччӑр тесе. Ҫавна а ку вӑл пиртен кана килме вӑл чӑвашсене, ку ӗмӗт кантри теҫҫӗ, ҫыхнӑ йывӑҫ ҫине ҫыхаҫҫӗ. Пирӗн пирӗн ялсенче вӑл салтака ӗлӗк нумай ҫулакан, 25 ҫулакан чухне нухрата мӗн тунӑ, алшӑлсем ҫыхса хӑварнӑ мӗнсене. Ял пуҫне хӑш-пӗр ҫӗрте вӑна Путилинск районта та пур, йӑласем пур, ытти ытти халӑхсенче те пур. Йӑх-несӗлсен йӗркисене ҫирӗп тытса тӑракан чӑваш ялӗсем халӗ ҫӗр ҫинче нумаях та мар. Чӑвашкасси вара ятӗнче кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та авалхи хӑватсен вӑйне упрать. Халӑх кун-ҫулӗ хӑй ӗмӗтленнӗ пекех таса та вӑрӑм пуласса шанать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Олег Цыпленков. Ӗмӗт пурнӑҫлантӑр тесе пӗрисем йывӑҫ ҫине хӑю ҫыхаҫҫӗ пулсан, теприсем вара ҫунакан хунарсене шывпа юхтараҫҫӗ. Шупашкарти Амазони кану паркӗнче шывра ишекен хунарсен уявӗ иртрӗ. Хунарсемсӗр пуҫне тӗлӗнмелли тата та пулчӗ кунта. Ҫавӑнпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тавралӑха каҫ сӗмӗ ҫапсанах уяв лапамне васкарӗ. Шывра ишекен хунарсен фестивальне тӗлӗнтермӗше ӗненекенсен уявӗ теҫҫӗ. Раҫҫейри 250 ытла хула хутшӑнать унта. Фестивалӗн тӗп саманчӗ – ҫынсем шыв ҫинче пӗр вӑхӑтра ҫӗр-ҫӗр хунар яни. Вӗсем икӗ тӗрлӗ пулаҫҫӗ – тӑваткаллисем тата шыв чечекӗ евӗрлисем. Хутшӑнас текенсен ӗмӗчӗ пурнӑҫлантӑр тесен вӗсен хунар ҫинчи ҫуртана ҫутса ӗмӗте ӑшра каласа хунара шыва ямалла. Вообще праздник. Ҫак уяв Таиланд ҫӗршывӗнчен пуҫланса кайнӑ. Ӑна кӑмӑлти ӗмӗтсене пурнӑҫ парас тесе ирттереҫҫӗ. Ҫын пурлӑх ҫинчен ӗмӗтленет-и, ҫӗнӗ ҫурт ҫинчен-и, юрату ҫинчен-и, телей ҫинчен-и, пурте пурнӑҫа кӗччӗр, анчах пурнӑҫланччӑр тесен вара ӗненмелле. Хунарсен уявӗнче ытларахӑшӗ тӑнӑҫ пурнӑҫ тата ҫемье сывӑ пултӑр тесе ӗмӗтленчӗ. Вут-ҫулӑм ташши вара туйӑма тата ҫӗклеме пулӑшрӗ. Шыв ҫине янӑ хут-хунарсем вара пӗвере пурӑнакан кӑвакалсене сиен кӳмӗҫ. Вӗсене ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе уява йӗркелекенсем фестиваль вӗҫленсенех пуҫтарса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.